Hi, everyone. Good evening. Welcome to the first open session of week 2, module 6. I'm Arlette Macedo, and I'm very glad to be here in this first open session of week 2. So welcome, everyone. Good evening. All the people that are here, I'm very glad to see you here, guys. Thank you for joining this session. Good evening, everyone. This is the agenda for today's session. Let's start with the learning forum. So far, yesterday, guys, when I checked the forum, only one person has participated in the forum. So I want you to participate more. Remember that the learning forum is an opportunity to express your ideas and to revise all the things that you are learning during the week. So I invite you to participate in the learning forum. I know the learning forums are not evaluated, and maybe that's the reason why you are not taking part in these learning forums, but I assure you that if you participate in the learning forum, you will be able to practice your English, and that is the most important thing. And at the end of the module, you will get a final grade for all the things that you do in the platform. So one part of the final grade is devoted to your participation in the learning forum. So I want you to participate in the learning forum. The forum is for you guys to participate in it. Then we'll have how to do integrating activity number 3. I'm going to explain how to do integrating activity number 4. And at the end, if you have any question, please let me know. Or in case you have a question during the session, feel free to interrupt. Feel free to activate your microphone anytime you want to participate, or you want to make a comment, or you want to ask a question. Also, you can use the chat box to post all your comments or all your questions. I will be more than glad to help you with all your questions, okay, guys? So feel free to interrupt me, feel free to participate, because this session is for you. So don't worry about interruption, just do it, just participate, just ask. Let's continue. Let's see what the learning forum is about. Well, we have a main or general objective or purpose for this learning forum. What is it? You have to describe some personal possession, guys, your favorite personal possessions. You have to use adjectives to describe 3 of your favorite personal possessions. That can be your mobile phone, maybe your backpack, maybe a piece of clothes that you have. So you are going to describe your favorite, 3 of your favorite personal possessions. And also you are going to describe a place in a very general way, your favorite place that is located in your city or maybe near your city. And you are going to tell me in a very brief or general way how to get to that place. Okay, how to get to the place and describe it in a very general way. Also, we have specific objectives for this forum. The specific objectives are, you are going to write about an interesting place in the area where you live, or in the city where you live. You will mention and describe some personal objects that you use in your everyday life. And you are going to ask your classmates some questions in order to share some information and practice your English. These are the main objectives of the learning forum of week 2. How? You are going to choose first an interesting place. You're going to choose an interesting place, guys. And then
you are going to tell me how to arrive to that place. I am going to give you an example. In the city of Toluca, in the state of Mexico, there is a botanical garden. It is called Cosmovitral. Its building is big and old, and it has colorful stained glasses. In the botanical garden, there are lots of plants and an artificial lake. It is between Lerdo and Santos de Gollado Street, in the center of Toluca. It is opposite the Fundadores Park. You can't miss it. You can miss it es como si dijéramos no hay pierde, lo puedes encontrar muy fácil. You can miss it. Then, guys, in your second participation, you have to describe your personal possessions. You're going to decide which possessions you are going to describe. At least you are going to choose 3 personal possessions that you want to describe. In my case, I chose my mobile phone, my laptop, and my yoga mat. So for every object, you are going to tell me some adjectives to describe them. And also you can use prepositions of place. That is what we are looking at in this week, prepositions of place and some adjectives to describe things. I'm going to give you an example. My mobile phone is quite new and it is in my bag now. My laptop is usually on my desk and it is useful and practical. My yoga mat is rolled and it's inside my closet now. I use it to do Pilates. So as you can see, guys, I have 3 personal objects that you use in my everyday life. I am using some adjectives to describe each of them. And also I am using a preposition to tell you where they are. For example, my mobile phone is in my bag, my laptop is on my desk, and my yoga mat is in my closet. So I expect you to use adjectives to describe the personal objects that you chose, and also some prepositions. That is the main objective. So this is what you are going to do in your second participation. Before I forget, if you want to illustrate your first entry in the forum, you can do it, guys. You can follow my example, because if you have joined the learning forum of this week, I gave you an example. I posted an example there, and I put a picture. I posted a picture of the botanical garden in Toluca. Okay, so you can follow my example. You can illustrate your first entry. I think it would be more interesting for everybody to get to know the places, because there are people in this class, there are people from different parts of Mexico. There are people from the north, there are people from Veracruz, there are people from Michoacán, there are people from San Luis Potosí, there are people from the north. So if you share some pictures about the different places of interest that are near the area where you live, it could be more meaningful and more interesting for everyone, okay? So I invite you to illustrate your first entry. The second entry, remember that you have to describe the 3 personal objects that you use in your everyday life. And then, guys, in your third entry, you are going to ask some questions to your classmates. Can be the questions about the interesting place that you chose, or questions about the objects that you use, the things that you use in your everyday life. All right, guys? So this is what you have to do. For example, guys, I have a question. Well, 2 questions. Someone can ask me, is the Cosmovitral near your house? How often do you use your yoga mat? ¿El Cosmovitral está cerca de tu casa? Yes, it is like 5-minute walk. And how often do you use your yoga mat? I use it 3 times a week, okay? So these are some examples of questions that you can ask your classmates about the place of interest, or about the
the things that they describe. Yes, so these are some examples of questions. And that's it. That is the things that you have to do in the learning forum. Remember, three entries. Son 3 participaciones. En la primera describen el lugar de interés o su lugar favorito en el área o en la ciudad donde viven. Y brevemente me dicen cómo llegar a él. Segunda participación, describir 3 objetos que usan en su vida cotidiana con adjetivos y también, ¿por qué no?, usando preposiciones para decirme dónde están esos objetos. Y en su tercera participación, leen por lo menos a uno de sus compañeros y le preguntan sobre el lugar de interés o sobre los objetos. Okay? And that's it, guys. That is what you have to do in the learning forum. Now let's see what you have to do in the integrating activity number 3. Be my guest. ¿Eso qué quiere decir? Be my guest. Bueno, be my guest, chicos, tiene un significado literal y un significado idiomático, ¿ok? Nosotros en español tenemos algo que se llaman modismos. Los modismos, chicos, son expresiones, frases coloquiales que tienen un significado más allá del literal. Por ejemplo, colgar los tenis es un típico modismo que usamos. También en inglés tenemos algunos, ¿no? Y tenemos algunas frases idiomáticas, porque en inglés modismos se llaman idioms. Y uno de estos es be my guest. Su sentido idiomático quiere decir adelante, por supuesto. Por ejemplo, si alguien dice, ¿puedo tomar esta silla? Can I take this chair? Y tú dices, sí, claro, por supuesto. Entonces en inglés tendríamos que decir, yes, be my guest. Pero en esta actividad vamos a utilizar be my guest con el sentido literal, que es sé mi invitado. Eso es lo que quiere decir, sé mi invitado, be my guest. So these are the very general instructions for this activity. You have to answer some questions. These questions are about the things that you find in your place or in your house. For answering these questions, I strongly recommend revising there is and there are and the prepositions of place. Okay, so that is the first thing that we are going to do now, guys. We are going to revise there is and there are. Vamos a ver de qué consiste there is and there are. Aquí les pongo un ejercicio, chicos. Vamos a ver si el ejercicio está activo. Déjenme revisarlo primero, porque a veces las ligas expiran y ya no están activas. Voy a tratar de poner la liga y en un momento les digo si está activa. No. Right. No, creo que no está activa. Entonces ahorita les pongo otra nueva liga. Vamos a practicar el there is y el there are. Esto there is y there are lo vamos a usar en esta actividad, en la actividad número 3 y en la actividad número 4 también. Vamos a poner to learn there is, and there are. Wait a second, guys. I'm just looking for the right site. Okay. Just wait a second. I'm just coming, guys. Here it is. Well, this exercise seems to be very simple. I'm going to share the link in the chat now. If you want to do it along with me, si alguien lo quiere hacer junto conmigo, les pongo la liga en el chat.
And now I'm going to share a screen with you guys so that you can see the exercise on the screen. So we have there is and there are. Here we have click to hear the vocabulary. The vocabulary, okay, this is also, I'm going to share sound now. Door. Wardrobe. Wardrobe. Window. ¿Sí pueden escuchar, chicos, el vocabulario? Vean. Door. Door. ¿Sí lo escuchan? Can you tell me if you listen to the vocabulary? Cuando le doy clic a door, sale una bocina y se tiene que oír la palabra. Do you hear it? ¿Sí la escuchan? Can you hear it, guys? Tell me in the chat if you can hear it or not. Let's see. Oops. Okay. Thank you. Door. Wardrobe. Window. Curtain. Curtain, okay. Books. Books. Shelf. Shelf, que es la repisa. Lamp. Lamp. Bed. Bed. Blanket. Blanket. ¿Qué es blanket, chicos? Blanket. Zarape. Okay. Blanket. Sábana. Sábana es sheet. Blankets son como cobijas. Ajá, a blanket. Y colcha se dice bedspread. Ajá, cobija exactamente, Miriam. Y colcha se dice bedspread. Y sábana se dice sheets. Sábanas. So this is a blanket. This is a kind of, well, a kind of bedspread, but it's not. Pillow. Pillow. Bedside table. Bedside table, chicos. ¿Cómo se dice buró? Es que nosotros en español decimos buró, pero la palabra buró sí existe en inglés. Déjenme decirles que sí, pero tiene un significado totalmente diferente. Buró en inglés es oficina. Por ejemplo, ustedes conocen o han oído hablar del FBI. Entonces, F es federal. B is for buró. Y I es international. Entonces tú dices Federal Bureau International, FBI, pero es oficina internacional. Entonces, ¿cómo se dice buró para hablar de un mueble, el que está al lado de tu cama? Pues así. Bedside table. Bedside table. All right. Balls. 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 Carpet. Robots. Teddy. Teddy. Teddy es el osito, chicos. Teddy. Teddy bear. Car. Car. Blocks. Blocks. So these are the things that we have in this bedroom. In my bedroom. So it says, there is for singular, and there are is for plural. Okay, there is one door. Pero chicos, there is para una sola cosa contable. ¿Están de acuerdo? Una cosa que se cuenta. Por ejemplo, there is one door, there is one bedside table, there is one lamp, etc. Pero también el there is, chicos, lo usamos con sustantivos no contables. ¿Y cuáles son los sustantivos no contables? Pues aquellos que no se pueden contar, obviamente, porque suena raro si los contamos. Por ejemplo, azúcar, sugar. Decimos, I
azúcar, pero nunca decimos, ni en español, nunca decimos hay un azúcar, decimos hay azúcar. Porque azúcar es un sustantivo no contable. Lo mismo pasa con el arroz. Lo mismo pasa con el agua en general. Todo lo que tiene que ver con agua, por ejemplo, refresco, jugo, leche, todo eso no es contable. O sea, puedes contar una botella de refresco, un cartón de jugo, pero no, el agua, el jugo en general no se cuentan. Entonces, ¿cómo dices? Hay agua en el refri. There is water. ¿Sí? Se estás hablando en general. Si quieres decir un vaso de agua, ahí sí, there is one glass of water. Entonces, there is también se utiliza para los sustantivos no contables. Y todos los sustantivos no contables, chicos, siempre son singulares. O sea, nunca tienen una forma plural. Ahora, los plurales, chicos, there are, para contables, there are 3 balls, there are some students, there are some curtains, etc. Vamos a ver este ejercicio. Choose there is or there are. 2 robots on the floor. What do you say? There is or there are, guys? Very quickly. What can you tell me? You can activate your microphone if you want to participate. What can you tell me about this? There is or there are? 2 robots on the floor. So someone has already. Jorge says there are, and Miriam says there are. Yes, because we counting robots. We can count robots. 1 lamp on the table. What do you say? There is or there are, guys? There is 1 lamp or there are 1 lamp? Obviously, is 1 and we can count it. So there is 1 lamp, 1 window, the same, guys. 10 books on the shelf. What do you say? 10 books on the shelf. What do you say? There is or there are, guys? Any idea? There is or there are, guys? There are, okay, because we are talking about plural. 1 car on the floor. 1 car on the floor, guys, is... Ah, aquí ya me están contestando varios. Es que en el chat no me aparece que me están contestando. Muy bien. Aquí Rosario, Miriam. Ah, de veras, ¿quién es Galaxy A7? Porque no necesito saber su nombre. Galaxy A7. ¿Quién es? Who is Galaxy? Para saber. Galaxy. Sí, ¿me pueden poner el nombre? Ah, Diana García. Muy bien, Diana, gracias. Sí, para saber a quién le tengo que enviar las ligas. Diana. Thank you. All right. 1 car on the floor. Ya nos contestaron. 2 curtains. 2 curtains is... there are 2 curtains. We can count curtains, guys. So, yes, Arlette and Miriam and Rosario. Very good. There are 2 curtains. 7 blocks on the floor. 7 blocks on the floor. The same, guys. We can count the blocks. So we say, Ana Laura, there are. Yes, very good. And Arlette says there are as well. 1 teddy in the basket. 1 teddy bear. Okay, it's a teddy bear. So there is. Very good. There is. Excellent, guys. Diana, okay, there is 1 teddy. Teddy in the basket. So you might think, oh, it's very easy, teacher, to use there is and there are. Actually, it is easy. It's easy to use there is and there are. Para decir hay en inglés, pues, ¿qué utilizo? There is y there are. Pero también,
tenemos que tomar en cuenta que el there is y el there are lo podemos usar en 3 formas diferentes, o sea, en forma afirmativa, como en este ejercicio, en forma de pregunta o en forma negativa. Para la forma negativa, simplemente al are o al is le agregamos el not. Por ejemplo, there are not o there is not. Y si es con contracción, there aren't or there isn't. Así de fácil. Y en la forma de pregunta, solamente cambiamos el orden. En lugar de decir there are, decimos are there. En lugar de decir there is, decimos is there. Entonces, es muy fácil utilizar el there is y el there are. Pero bueno, el there is y el there are lo podemos mezclar con otras estructuras como el some, como el any, y eso lo vamos a ver el día viernes, ¿ok? No nos vamos a quedar nada más con esto, no, tenemos que abordar más el there is y el there are. Pero para su actividad integradora 3, con esto es suficiente, porque las oraciones que tienen que hacer las deben de hacer en afirmativo. Entonces, obviamente, si saben utilizar el there is y el there are en afirmativo para la actividad 3, pues no van a tener ningún problema. Ahora vamos con la siguiente liga. Tenemos las preposiciones del lugar. Vamos a ver, voy a ver si esta liga está vigente, chicos, para que la podamos usar. Prepositions. Yes, this link is available. Is already. I'm going to share it in the chat, guys. If you want to do it along with me, you can do it. Prepositions of place. Look, now we have a picture of living room, all right? We have a picture of a living room and we have different things in this living room as like a big window, a red sofa, TV screen, a shelf, a picture on the wall, 2 dogs, etc. And here we have some prepositions. So let's revise the meaning of prepositions together. What is behind, guys? Behind es atrás de, next to, al lado de, in front of, enfrente de, over, por encima de, in, dentro, on, sobre, between, entre y under, debajo de. Ahora, chicos, tenemos in front of. Pues nosotros decimos, ay, teacher, pues eso está muy fácil, es enfrente de. Sí está fácil la traducción de in front of. Pero al momento de usarla es cuando los alumnos tienen algunas dudas o problemas. ¿Por qué? Cuando yo uso in front of es porque yo estoy enfrente de alguien más o algo. Yo le estoy dando la espalda a alguien o a algo, ¿sí? Por ejemplo, vean aquí el sillón, chicos, el sillón rojo. ¿Ya lo vieron? El sillón, la espalda del sillón le está dando la espalda a la ventana, ¿sí? Entonces, yo puedo decir que el sillón está enfrente de la ventana. ¿Por qué? Porque el sillón le está dando la espalda. Ahora, ¿qué pasa o qué pasaría si el sillón estuviera volteado hacia la ventana? O sea que vamos a suponer que vamos a voltear el sillón y entonces el sillón va a estar cara a cara con la ventana. Ahí ya no podría decir que el sillón está enfrente de la ventana. Ahí lo que tendré que usar es la preposición opposite. ¿Y cómo traduzco opposite? La traducción de opposite también es enfrente de, pero es enfrente de o cara a cara. ¿Sí me entienden? Entonces,
una cosa es opposite y otra cosa es in front of. Si la puerta de tu casa está enfrente de la puerta de una farmacia, o sea, la farmacia y tu casa están cara a cara, sería my house is opposite the pharmacy. ¿Por qué? Porque están cara a cara. Pero si tu casa está detrás de la farmacia, o sea, la farmacia, la puerta de la farmacia está en una calle y la puerta de tu casa está en otra calle. ¿Por qué? Porque la farmacia está enfrente de tu casa. Entonces yo puedo decir, the pharmacy is in front of my house. ¿Por qué? Porque la parte de atrás de la farmacia le está dando la cara a mi casa. Entonces no están cara a cara, no están puerta a puerta. Y en ese caso utilizo in front of, ¿sí? Ya distinguen entonces ahora la diferencia entre in front of y opposite. ¿Por qué? Porque, bueno, a veces causa un poco de problemas. Vamos, there is some pizza in the box. ¿Hay pizza en la caja? ¿Sí hay o no hay? Sí, sí hay. Vean que aquí, chicos, utilizo el there is más el some más pizza. La pizza, así decir pizza solito, no es contable, es no contable, chicos. Y si yo quiero decir hay pizza, tengo que decir there is some pizza. O hay algo de pizza. El some le da el significado de algo. There is some pizza. Ahora, ¿la pizza se puede contar? Sí se puede contar. Se puede contar en rebanadas. Puedes decir, una rebanada de pizza, 2 rebanadas de pizza, etc. En este caso estoy hablando de la pizza en general, entonces digo, there is some pizza in the box. Ahora vean, there is a guitar, the lamp and the plant. There is a guitar, the lamp and the plant. Vamos a ver, hay una guitarra, vean, ¿dónde está la guitarra? ¿Qué preposición utilizan aquí, chicos? There is a guitar. Between, Miriam. Yes, very good. There is a guitar between the lamp and the plant. All right. There are 2 dogs, the table. What is the preposition that you use? There are 2 dogs under. All right, Miriam, under the table. Yes, under. Por debajo de, acuérdense. Under es debajo de, no, en este caso es debajo de la mesa. There is a window, the sofa. Vean, aquí está la ventana. Entonces, ¿dónde está la ventana con respecto al sofá, chicos? There is a window. ¿Qué pondrían ahí? There is a window. What is the preposition that you use? How do you say detrás de? Hay una ventana detrás del sofá. ¿Están de acuerdo? Entonces decimos behind. There is a window behind the sofa. Yes. Next, there is a racket, the back. There is a racket, the back. There is a racket. What is the preposition that you use, guys? There is a racket. What is the preposition, guys? There is a racket next to, all right, next to the back. There is a racket next to the back. There is some cheese. Vean que ahí el queso también lo están contando como no contable. ¿Hay algo de queso? There is some cheese. Y vean, ¿el queso dónde está? Aquí está. Entonces, there is some cheese. What is the preposition that you use, guys, in that case? There is some cheese. Over. Over es por encima de, o sea, no toca el plato, sino está por encima del plato. Y aquí el queso sí está sobre el plato. Ahorita vamos a ver la diferencia entre el on y el over, porque también a veces causa un poquito de duda cuándo utilizar over y cuándo utilizar on. En este caso es on. ¿Por qué? Porque el queso toca el plato. There is a rock, the sofa.
There is a rock. Primero va el tapete y luego va el sofá. Entonces, pues de acuerdo a la perspectiva de la imagen, podemos decir que el tapete está enfrente del sofá, ¿no? There is a rock in front of the sofa. There is a lamp. Where is the lamp? Vean, aquí está la lámpara. There is a lamp y luego tenemos the shelf. Vean que la lámpara también está debajo de la repisa. ¿Cómo dicen debajo de? Under the shelf. Ajá. Under. Next, there is a trophy, the books. Hay un trofeo. Vean, ¿dónde está el trofeo? Entre los libros. ¿Cómo dicen entre? Podemos decir, there is a trophy between, Miriam. All right. Between. Next. There is a picture on the wall. Ah, ya se las dije. Oh, qué mal. On the wall, sobre la pared o en la pared. Es que en español decimos en la pared, pero en inglés es on the wall porque está sobre la pared. There is a bird flying. Y aquí es donde vamos a ver cómo se utiliza la preposición over. Vean, hay un pájaro volando sobre, por encima del árbol. ¿Sí? O sea, el pájaro no toca el árbol, sino está ahí volando por encima de. Entonces yo puedo decir, there is a bird flying over the trees, and there are two fish. ¿Y dónde están los pececitos? Obviamente en la pecera, ¿no? O dentro de la pecera. Entonces vamos a ver in the fish bowl, all right? Or in the bowl. That's it. Vamos a darle clic al ejercicio. Check my answers. Ajá. ¿Cuál fue mi error aquí, chicos? Que en lugar de N le puse M. En lugar de decir between, le puse between. Pero la preposición está bien. Y gracias a mi error nos sacamos 9. Bueno, es que ustedes saben que los ejercicios autoevaluables son así, muy precisos. Tienen que escribir todo exactamente igual que la clave o bien se los pueden tachar. Ok, bueno, nos queda un poquito más de 1 minuto para terminar la primera parte de esta sesión, chicos. Ahorita voy a sacar la lista de las personas que están aquí. Creo que no les he enviado la liga de la sesión pasada, pero no importa. Se las puedo hacer llegar hoy. Vamos a ver quién está aquí. Fátima, Ana Laura, Arlet, Diana, Jorge Martínez. Pero hay 2 Dianas, creo que sí. Entonces es Diana. ¿Me recuerdas tu apellido, Diana? No recuerdo. ¿Cuál es tu apellido, Diana? García. Ok, thank you, guys. Thank you. María Rodríguez.